up, yo? Eh, Yo, what's up? Well, welcome back with me again, the one and only Raplo ya, teman-teman. Hit you with that do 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 do. Oh yeah. Hit you with that do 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 do. Oke, kali ini kita lagi ada di Gang Asli ya, lagi kita ada acara palang pintu kesenian budaya Betawi. Biasa kalau orang nikah, orang Betawi itu pakai palang pintu. Dan kita ada acara main pukul dulu, baru besan bisa masuk. Mau tau kayak gimana budaya palang pintu dari Betawi? Langsung aja nanti ikutin sampai habis videonya. Oke, let's go! Oke teman-teman, nih lihat, ini namanya rebana biang. Ini alat musik dari Betawi. Lihat tuh, yang main udah pada kongkong. Makanya buat kita anak-anak muda, khususnya anak-anak Betawi, harus bisa nih belajar kayak gini, melestarikan budaya Betawi. Masa nggak, masa mau kalah sama kongkong kayak gini? Oke teman-teman, kita sekarang lagi apa ya, siap-siap buat menuju tempat hajatan. Iya. Oke, teman-teman, kita siap-siap mau berangkat ke tempat hajatannya nih, udah pada rame no besan juga. Oke, ikutin terus sampai habis. Almarhum dan almarhumah yang telah meninggal kita mudah-mudahan maghfirah Allah. Iya. Rambut copot. Masuki area kita. Kalau ibu, kalau emak biarin aja di depan, kalau di dalam. Gimana mas? Sah, Pegang itu bentar, bentar. Terima kasih atas perhatiannya pada bapak ibu agar saya. Cek dulu, one two, cek dulu, oke. Gimana ceritanya? Bang, yang namanya masuk ke kampung orang, abang kudu ada tata keramanya. Emang saya kurang ramah gimana? Kudu ada permisinya, bukan gitu Bang Haji. Jangan selanang selonong aja, nggak diserampang aja, bu nggak bagus. Saya lupa bang, mohon maaf dah kalau sebelumnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, mendingan ampas kelapa abang taruh di atas nampak. Bang di jamunya ntar tetap sampai. Bang, Bang. Ini ngomong-ngomong siapa yang pada diri di depan? Wah, ini rombongan tamu baru pada sampai, Bang. Oh, rombongan tamu baru pada sampai. Nah, iya ini. Waduh, ngomong-ngomong ada apa nih rombongan tamu baru pada sampai, Bang? Pakai nanya. Eh bang, makan sekuteng dicampur wedang. Iya. Kita dengerin musik sambil makan kerang. Gurih banget ini. Eh, abang tamu kagak diundang. Udah bikin berisik di kampung orang. Bang, kita dikata tamu kagak diundang. Bang, kantong plastik isi tumbang yang kita jarang ke Cidagoan. Jauh amat ya. Saya datang punya apa rombongan, punya maksud dan tujuan. Oh, jadi abang datang kemari punya maksud dan tujuan. Bang, kalau kagak saya nggak bakal mari, Bang. Eh bang, kalau abang ziarah ke Cijago jangan lupa pulangnya mampir ke Caringin. Jauhan. Kalau emang abang sama Wan punya maksud dan tujuan, sedikit aja abang bilangnya. Emang lu ada yang bilangin? Agak ada yang bilangin gua nang bang. Mana sih? Agak ada yang bilangin. RT kemana? RT, kalau RT kemana nih? Kagak bilangin RT. Kagak tahu katanya bang. RW. RW lagi di galangan mancing bang. Ya, kayaknya emang begitu bu. Mana? Pak RT, ini udah ada izin? Udah ada izin? Wah, udah ada izin. Tuh, itu Bang. Ikan bandeng di pojok bongan, lintasannya di Gandaria. Saya datang sama rombongan, pengen nganterin besan dan calon nganterin dia. Nganterin calon pengantin. Bahaya, Iya. hati-hati. Lah iya. Nggak berani-berani. Lah emang? Bang, ngomong-ngomong, siapa calon pengantin prianya bang? Lah ini Bang Maulana. Ngomong-ngomong, ini yang lagi batik sebelah kiri. Ah, ini babanya. Oh, babanya. Ini jas hitam. Tapi kalau saya lihat orangnya gantengan babanya, Bang. Ah, saya. Waduh, kalau begini mah, babanya kali menambah lagi. Lah jangan. Oh jangan, ya. Anaknya gantian. Oh begitu bang. Lah iya. Bang, kagak salah. Abang beli lemari, ya. Tapi sayang tidak ada kuncinya. Dia pakai dibeli itu Bang, kali. agak salah abang datang kemari, tapi sayang perawan yang di dalam udah ada yang Oh, udah deh. Oh, gimana nih bang? Bang, naik kereta ada kudanya, kuda pulang dia bilang namanya. Kalau emang ada persyaratannya tolong sebut apa kiranya. Eh bang kuda belang berbulu-bulu, Ya. eh abang ke pulau telaga lewat rumah gua. Kejauhan. Kalau emang abang bersungguh-sungguh, saya pengen tahu abang punya kemampuan. Oh, jadi abang pengen tahu kemampuan yang mana? Punya pengen tahu abang punya kemampuan. Ya, Mat. Kawan, pengantinnya, bantuannya. Pengantin ntar dulu bang. Pakai dulu. Jadi kok belum? Belum. Bagaimana bang? Sanggup? Sanggup? Iya. Oke bang, saya begitu bang. Mana Saya orangnya? ini namanya Neng Sinta bang. Iya. Orangnya cantik dong, matanya jernih bang. Itu. Iya lah, mau Matanya gerek begitu. Bang, tapi kalau ada bakalan dia tinggal lari bang. Kagak mau lari. Kagak bakalan tinggal lari. Kagak mau lari dia. Mana mau lari? Di belakang ada PRT. Iya. Malu kita kalau pakai lari bang. Wah. Oh, Iya, udah bisa. Ini baru kulitnya. Wah, ini baru kulitnya bang. Isinya ini. Wah, belum. Bang. Di pulau kita baru bebas, hati-hati. Hati-hati. Berantakin kutusnya. Ayo. Iya. Siapa Neng? Nah, jadi Neng. Pokoknya lepas ini jangan sampai jadi Neng, jangan sampai dikalahin Neng. Eh bang, tahan dulu bang. Bang, itu baru adenya bang. Bang, ini ayah mau rombongan mau masuk. Ngapa abang halang-halangin? Abang rombongan mau masuk. Mau masuk. Bang pasang susuk di pinggir empang. Jauh Bapak amat, Bang. muda pencari taman. Iya. Bang perkara masuk urusan gampang. Iya, Lihat Bang. dulu abang punya permainan. Oh gitu. Bang, kalau kata abang kelapa muda pencari taman, gua kering ya bang ke tanah miring. Oh, Abang mau lihat ayah punya permainan bang. Ini hari bang ayah buktiin. Ayo lihat bang. Buktiin dong. Boleh. Buktiin. Ini bang, buktiin bang. Belum seberapa toh. Ayo dong, lempengan ini mah. Jangan sampai kami. Lempengan ini mah. Tuh, saya lah. Lagi, lagi. Pulang, pulang. Nah, pulang aja di sini. Saya nggak tahu itu rebut lagi tuh kalau sama dandan ya. Sama dandan Iya. Orang abang saya jatuhin kalian. Ya. Gua ada coba itu. Oh bisa bikin ada rasain bang. Masih ada lagi aja ya. Iya, ayo bang. Dia pengen tahu bang kalau gitu caranya bang. Ayo, ayo bang. Cara kebat bang. Wah. Ya Allah. Siapa anak yatim? Iya yatim piatu. Bang, bapaknya kagak, emaknya kagak, bang Anak ini. yatim piatu. Ya Kagak Allah, urus. Baru 3 hari bang. Ya Oh, baru 3 hari. Gimana, Bang? Boleh saya masuk? Ada orang salah. Bang, bukan main dah, Bang. Bang, sate arang tiga tusuk. Eh, disiapin sama calon istri. Bukan main. Eh, Bang, saya punya pantun nih, Bang, atu lagi yang baru. Bang, tukang sekuteng dagangnya malam. Eh, lewatnya ke pasar Keranji. Saya pengen tahu nih, anak Betawi jangan cuma jago berantem. Tapi saya pengen tahu anak Betawi bisa ngaji. Oh, ngaji juga. Bisa ngaji. Bagaimana, Bang? Bang, bulan doang jangan dihitung baca rawiyah pelan-pelan. Saya malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi kagak bisa ngaji. Eh, Bang, kalau bulan lalu jangan hitung, udah pesen aja ada yang ngingetin. Eh, kalau emang malu sama arwahnya Bang Pitung, tolong dong, lagu yang saya minta tolong. Kamu minta lagu apa? Coba jadi saudara. Alhamdulillah. Kalau begitu abang silakan masuk deh sama rombongan. Oh gitu, Bang, alhamdulillah saya ucapin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pegangin tas abang. Oke, kita baru selesai main palang pintu nih. Sekarang lagi di warkop dulu, ngopi-ngopi. Iya nggak? Kita habis tadi udah kelar bertarung, kantin juga udah pada masuk. Sekarang istirahat dulu. Wih, lihat nih. Eh, Bang, kenalin namanya si Jaki, orangnya hitam, matanya jeli. Musuh emang kagak dicari, tapi kalau ada tantangan buat dia lari. Ih, Gimana malah ya, Bang? Waduh, Neng. Waduh, si Genteng. Si Eneng. Kok nggak bisa aja? Iya. Ntar kalau kemana-mana jagain abang ya, Neng ya. Kapan lagi ya kan bodyguard gue cewek ini dua. Lu jangan macem-macem nyenggol gue dikit tuh. Lu lihat. Langsung kelangit pakai golok leher lu mau lu. Sekarang gua bersama jawara-jawara wanita nih. Yang ini namanya siapa ya? Siapa ya? Kenceng apa ngomongnya? Iya, ini siapa ya? Ya, Ini belajar silat pada dari kapan? udah lama. Ya dari kapan? Dari umur berapa ya? Dari Dari umur 10 tahun ini? kalau kita dari kelas 7 SMP. Emang sekarang kelas berapa? 8. Masih kecil amat. Eh, Bang, Ini kelas berapa ya? Tuh, buat kalian yang cewek-cewek juga jangan mau kalah nih sama yang kecil-kecil kayak gini. Ini baru kelas 5 SD, ini baru SMP, udah pada pinter main pukulnya. Cewek juga penting punya bela diri. Kalau lu diapa-apain di jalanan, siapa yang mau bela kalau bukan diri lu sendiri? Oke? Jadi jangan males buat belajar seni bela diri. Oke, kita udah selesai main palang pintu ya tadi. Besan juga udah pada masuk. Dan sekarang kita udah selesai. Nah, itulah kesenian dari budaya Betawi, yaitu palang pintu. Biasa kalau ada orang nikahan pasti kalau orang Betawi pakai palang pintu kayak gitu. Sekarang gua lagi sama siapa ya, Bang? Siapa namanya? Jaki. Ini Bang Ejo. Ini sebelah. Bang Jaki nih ngomong-ngomong nih belajar silat dari kapan, Bang? Dari kelas 7. Kelas 7 SMP. Umurnya berapa tahun, Bang? Oh, 15. Awalnya kenapa sih, Bang, pengen bisa main silat? Ya, karena senang aja. Kalau abang nih dari kapan nih belajar main silat? Kalau saya, Bang, Iya. kalau saya kira-kira dari kelas 7, Bang, sama. Kelas 7 sama. Kira-kira apa nih yang mendorong abang buat belajar bela diri silat? Ini kan namanya kita anak Betawi, Bang. Iya, benar. Kita kudu ngelestarin, Bang, kita punya budaya, Oh, Bang. iya, harus. Jangan sampai punah. Ya, gitu, Bang. Jadi kita kudu ngelestarin budaya engkong kita, Bang. Iya, bagus bagus. Nah, iya, tetap kayak gitu ya. Ini ngomong-ngomong, abang pada dari sanggar apaan ini? Kita nih, Bang, lihat. Sanggar Sarmili. Wow, alamatnya di mana tuh, Bang? Di Jalan Haji Kayar RT 9 RW 6, pimpinan Baba Demi. Ciganjur. Ciganjur ya. Iya. Nah, jadi ini abang-abang ini dari Ciganjur, teman-teman. Jadi buat kalian yang laki juga jangan malas buat latihan bela diri ya, karena kalau laki itu sangat-sangat membutuhkan, apalagi nanti kalau punya keluarga lu harus bisa jaga keluarga lu. Kalau lu nggak punya bela diri, lu mau jaga pakai apa? Masa lu mau ngadu sama bapak lu? Ya nggak? Ya. Nggak boleh gitu kan? Iya. Kita harus bisa bela diri kita sendiri. Nah, Oke, yaudah. Ya, jadi kita harus melestarikan kesenian dari budaya kita sendiri masing-masing. Bukan budaya Betawi doang, tapi budaya yang lain juga. Oke. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, Kapan lagi? Oke. Oh Jangan yeah, lupa oh yeah. like, comment, and Subscribe. subscribe. Ya, maksudnya subscribe sebanyak-banyaknya. Nah, dan jangan lupa share juga ke temen-temen lu. Di sini ada Lansi Junior. Oke, 3.